heute hier ein schönes Video zu Minecraft. Und ja, ich wollt eigentlich letzte Folge, beziehungsweise gestern oder heit in der Früh aufnemme. Vor der Arbeit, aber irgendwie momentan is einfach ziemlich stressig und bla und kick und gack. Also mach ich jetzt mal kurzes Update, wie und was mir jetzt machen. Ich hab jetzt aa grad noch ein bissel in der Testwelt rumbastelt. Aber das sehn mir dann eh im Laufe der nächsten Folgen. Nächstes Projekt is ja unser XP-Farm. Und ich hab grad festgestellt, wo ich das jetzt gebaut hab, so, hey, mir brauchen Redstone. Mir brauchen Redstone. Also müssen mir eventuell nochmal irgendwie farmen gehen für Redstone, weil haben mir ja irgendwie nix gefunden letztes Mal. Und dann is mir aufgefallen, so, hey, wenn mir XP-Farm haben, dann braucht mir ja aa Bambus. Bambus. Und dann hab ich mir gedacht, so, Chunk, ich brauch ja nicht Milliarden an XP-Ding jetzt mal. Und wenn, bleib ich halt mal irgendwie hier drin stehen oder so, oder mach halt dann irgendwas anderes, Terraform, bla oder so, und tu den Chunk dann force-loaden. Das is ja wenigstens was, was mir force-loaden können. Ja, und da jetzt hat man so ein bissel, hab ich so ein Mini-Kaktus-Ding aufgebaut. Haben wir jetzt 39 Kakteen. Und ja, die lassen mir einfach dahin laufen, während mir nicht da haben. Ich glaub, ist das der force-load? Das hab ich sogar force-loaded, zeigt mir wieder. Das hat lustigerweise perfekt force-loaded, ne? Zipfelbäder, was hat er so? Vielleicht Redstone dabei. Ah, Blasenkorallenblock. Oh ja, Glowstone noch dabei. Aha. Geh mir bloß nicht auf den Piss. Also. Ich hab gestern eigentlich mal angefangen gehabt mit der Aufnahme, aber das hab ich dann irgendwie abgebrochen. Deswegen zeig ich euch jetzt mal. Also, wir haben da einen Chunk. 16 mal 16 standardmäßig. Ich hab da gestern dann angefangen zum Terraformen und abzubauen und so. Aber wie gesagt, ein bissel Müdigkeit und so is halt dann nicht so nice. Dann hab ich da angezeichnet gehabt, so, ah ja, so kann man's bauen, so kann man's bauen. Inzwischen hab ich das auch schon wieder geändert. Alter, jetzt kommt ernsthaft der Regen. Ernsthaft? Möcht's mich veräppeln? Egal. Also, ich hab das wieder geändert, wir brauchen dann bloß Chunk-Grenzen nochmal. Aber jetzt nehmen wir erstmal den ganzen Sand da nochmal weg. Und ich bin so froh, wenn wir endlich mal alles besser haben. Sprich Netherite. Und deswegen möcht ich jetzt, wie gesagt, einfach mal alle Farmen bauen, was so gibt, so was sinnvoll is, was nicht so sinnvoll is. Das sehen wir dann alles. Jetzt sagen wir mal, blablablub. Hallo? Hallo? Is jetzt eigentlich Tag oder is nicht Tag? Das Wetter kann man eigentlich ausschalten, ne? Oder nicht? War da nicht irgendwas? Ja, echt, dann sagen so, oh ja, wenn's regnet, dann gehen wir runter in den Keller und machen wir da was. Aber eigentlich is das nicht der Sinn von der momentanen Serie, dass wir irgendwas im Keller machen. Lavabau is erst wieder irgendwann anders. Also das funktioniert jetzt momentan auch nicht so, wie ich's mir gedacht hab, weil jetzt is wieder voll, obwohl der da is, und jetzt kann ich das auch nochmal benutzen, weil das dann sagt so, ah na, das is nicht so. Diese Schaltung, die is auch noch so ein bissel, mir schon aufgefallen. Ich glaub, ich lass es einfach dabei laufen. Mal noch ein bissel schauen dort. Ja, vielleicht einfach einen Ausschalter bauen. Das wär vielleicht gescheiter, wenn man sagt, man baut da vorne einen Ausschalter, dass man sagt, so, ah, mach bitte aus, und dann kann man da einmal so einen Kickstart geben. Das wär vielleicht gar nicht so doof, ne? Ich glaub, wir bauen uns einfach einen Kickstarter her. Und sagt so, jo, jetzt soll's gehen, jetzt soll's nicht gehen. Warte mal, das is a Wand, das is a Einser-Wand, gell? Das is ja wieder blöd. Das is wieder richtig blöd. Müssen wir von da anfangen. Also machen wir das da her. Da haben wir, genau, ja. Also, machen wir das da her. Ah, mir hammer widder nit so viel Redstone. Ja, ja, klar, hammer nit so viel Redstone. Awwer is wurscht. Dann gehn mer do jetzt um. Des is einfach nur e Block, der wo do is, gell? Ja. Also. Jetzt hammer noch kee Stoa, awwer mir hammer ja do stickweis Stoa. Also, wenn do, oh, ich weiß jetzt grad gar nimmer, wie des is. Des sin Gott sei Dank Repeater, die interessiert des nit. So, des kann ma schönerweise so mache, dass des dann nimmer zählt dafür. Dann baue ma do e Leitung vora. Un ich weiß, jetzt hab ich letztens endlich widder rausgefunden, beziehungsweise ich hab jetzt aus Versehen mol widder gesehn, wie des funktioniert mit dem ganz grad nach oben halt. Ey, ich war so doof einfach, des muss ma sich mol vorstellen. Un statt dass ich gecheckt hab, dass ma einfach nur, oh mein Gott, mir hammer nur acht Redstone. Hä? Wie? Nee, gut. Auf alle Fälle, ich weiß jetzt aa, wie des schneller wächst. Ich weiß, wie des schneller wächst, ich weiß, des schneller wächst. Lauter so Sachen, ne? Hab ich jetzt rausgefunden. Mir werden auf alle Fälle noch irgendwie do mol umbauen, awwer ich hab jetzt momentan so e geiles Ding gebaut. Un des möcht ma natürlich die nächste Zeit erarbeiten. Awwer des heißt aa, dass ma irgendwie mol so e paar Sachen brauchen. Un ich weiß noch nit, macht ma's jetzt halt mit dem, was ich jetzt wirklich gebaut hab, oder? Oh, ich hab e richtig schlechtes Gefühl jetzt halt. Also. Jetzt mache ma des schnell weg. Ah, stimmt, do is ja die Fackel. Schön is, mir braucht ma nur Redstone, oder was? Na, braucht ma nit. So. Ah, braucht ma nit. Okay. Sollt ma genau emol do kenne. Braucht ma einen Hebel. Mir hammer bestimmt irgendwo einen, awwer hey. Ziemlich safe hammer irgendwo einen. Ah, halt aus. Halt aus. Geht des überhaupt so weit? Ja, des geht so weit. Awwer des heißt ja, dass ma e Doppelschaltung bauen müssen. Do war was. Jetzt weiß ich des widder. Solang do jetzt halt so Kacke herrscht, macht des mehr Sinn. Des heißt, dass mir e Schaltung bauen müssen, die wo sagt, mehr oder weniger, beides do is, dann is des aus. Wenn eins aus is, is des o. ne? Wie war jetzt das wieder? Misst ma des weiter weg do, oder? Macht ma diesmal manuell. Ah, do war der Schüttel. Mache ma diesmal so. Dann kenne ma mit diesem Signal, kenne ma wohin jetzt? Ah, ich vergess immer, dass do der Rucksack net auf B is, weil das do net einigeht. Also, wenn des des is. Wo kenne ma rumgehe? Sag, dann kenne ma do schon mal her. Dann hätte ma do die Schaltung. Do geht des und do geht des um. Ne? Genau. Nein, wir haben zu wenig Redstone. Ja, viel zu wenig Redstone. So nervig. Also, Punkt 1, brauche ma des. Des. Na. War das jetzt so oder so? Nee, ganz kurz mal schauen. Haben ma noch e Fackel? Ja, wir haben noch e Fackel. Na, nemme ma die schnell mit. Die nemme ma schnell mit. Dann brauche ma do den. Ah, genau, so war's. Dann brauche ma erstens diese Leitung. War das jetzt so oder war das? War das anders? Nein, es war schon so, ne? Beide Ohren geht das net. Mit der eine ausschalten. Vielleicht muss er da so gehen. Was? Wieso kann ich das jetzt net? Ah, halt das. Das war, ah, halt das. Das war hinten dran, so war das. Muss ma da hinten ani. Mit dem Ding. Das wollen wir ein bisschen umbauen. Also. Das kommt da weg. Jetzt gehen wir mit dem da um. Die Leitung kommt da raus. Ne? Ja, da kommt Nummer 1 raus. Und wenn ich da her mach, geht das nicht, gell? Genau. Und da herum kommt das raus. Das, das. Frage is jetzt bloß, wenn ich da anschalt herum. Oder da halt. Okay, um das geht's jetzt gerade nicht. Dann müsste ma jetzt da herum Redstone her, gell? Das mal deswegen. Genau. Also, jetzt machen wir dann zum Beispiel so. Da is. Da muss ma einfach eins weiter hinten, fällt mir gerade auf, oder? Ein oder zwei weiter hinten. Oh, und das geht's mir jetzt gerade gar nicht. Mir jetzt einfach mal sehen, ob das so funktioniert. Ich kurz den Schalter vorfahren. Ja, einfach das so lang schon nimmer bau, so simple Dinger, dass ich's jetzt erstmal nochmal anschauen muss, wie's war. Boah, wie war jetzt das? War das doch anders? War es doch, dass man sagt, so, so? Oder? Ah, wart einmal. War das mit Redstone da eine? Oh, ich weiß einfach nimmer richtig. So doof einfach. Genau. Das kann ich da machen. Aber hab ich da das nicht so machen können? Nee, wieder kein Redstone mehr. Das ist so nervig einfach. Muss noch mehr Redstone von unten abbauen. Was eh nicht ganz reicht, ist eh erstmal egal. Da es eh nicht reicht. Schon wieder keine Fackeln mehr dabei, ne? Ist mir grad aufgefallen. Nee, nee, nee. So. Wie war jetzt das gleich nochmal? Und das war Fackeln, Fackeln. War das nicht so? Dann sagt man noch da Fackel, da Fackel. Ich check das einfach nimmer. Wie war jetzt das? Nee. So war das safe nicht. Nee. Wieso soll das so angehen? Wie war jetzt das wieder? Ich glaub, das ist mir jetzt dann erstmal wurscht. Ich glaub, mir ist jetzt grad erstmal wurscht dann, wenn ich das dann nicht rausfind. So war's, oder? Beide Ohren. Jetzt sind beide Ohren geht's. Ja, ich hab's rausgefunden. Also. Wenn es so ist, geht's. Wenn's so ist, geht's nicht. Wenn's so ist, geht's auch nicht. Ah, okay, dann muss das auch wieder gehen. Ja. Okay. Da könnt oder was, ne? Ah, ja, stimmt, da fehlt die Fackel. Da war was. Ne? Jo. Gut. Gut, gut, gut. Das lass ich jetzt mal dabei so. Weil ich nicht weiß, wie und was ich da jetzt das machen soll, weil ich komm da nicht hinter. Müssen wir mal schauen. Platz haben wir ja genug da nochmal. Ist jetzt mal da einer. Ja, dann werden wir jetzt mal, ich hoff, dass Nacht ist. Na, es ist Tag. Weil ich nicht Pendor. I Dödel. Das is natürlich saudoof jetzt. Das is saudoof. Ich schau jetzt mal, dass ich dann pennen kumm, dad ich mal sagen. Un dann sehn mer uns am nächsten Day wieder. Un dann schauen mer uns unser Bambus- oder beziehungsweise Kaktusfarm un so, unser kombiniertes Ding an, wie mer das bauen. Un ja, also bis gleich. So, jetzt hat's witzigerweise aufgehört zum Ringe. Weiß zwar net genau warum, aber es is so. Schauen mer kurz, wie viel Kakteen das mer schon haben. Ich seh grad wieder, dass wieder Sachen vom Fail rüberkommen. 53 schon, schau her. 14 is schon mehr als wie vorher, wo mer angefangen haben. Gut. Also, da la. Da mer einiges an Redstone brauchen, werden mer demnächst natürlich mal zum Farmen gehen. Jetzt fillen mer mal kurz Chunk-Grenzen. Wo is jetzt die Chunk-Grenzen? Bin ich blind, oder? Ganz kurz mal Shader ausschalten. Okay, das is Chunk-Grenze. Das is mal weg. Ja? Genau. Den uns mit Border hersetzen. Irgendwo da oben war das die nächste. Den da unten markieren mer uns natürlich auch noch. Weil mir braucht mer das nämlich, weil ziemlich was Spezielles bauen möcht. So. Wo müssen mer jetzt her? Also. Gut. Das sind die netten Chunk-Grenzen, die mer haben. Buddeln mer einmal da oben. Dann machen mer das mal alles weg. Dann müssen mer da überall hin. In dem ganzen Chunk. Ich hab das richtig schön geplant, wie mer das machen. Wo mer's machen. Und, und, und. Zwar nicht immer so ein Plan, aber diesmal weiß ich ganz genau, wie ich's möcht. Außen hab ich auch schon so einen minimalen Plan, wie mer's bauen. Aber mal gucken, ob mer das dann auch so machen oder nicht. Ich weiß nicht, kennt ihr das, wenn ihr manchmal so richtig müde seid und dann denkt ihr euch so, Alter, da sitzt du vorm PC und dann pennst du halber ei. Also momentan is ganz schlimm bei mir. Meistens komm ich erst auf Nacht zum Aufnehmen. Deswegen fallen auch ab und zu jetzt grad Folgen aus, aber ich hoff, dass ich das jetzt dann auf drei krieg wieder. Ja, dann erst für immer so sein. Also Neujahr is auf alle Fälle Plan, dass alles chilliger wird wieder auf Minecraft, auf YouTube, dass mer wieder alles easy cheesy hinkriegen, dass mer unsere Daily Folgen haben. Und ja. Mir macht's halt einfach grad momentan so Bock wieder. Ich weiß nicht warum, weiß nicht wieso. So, das lass mer noch abtragen. Schaufel, danke. So. Oh, es nervt mich einfach schon, dass ich immer neue Sachen bauen muss. Das ist so pissnervig einfach. Also, der Plan ist, außen, es kommt, ist, glaub ich, nur im Chunk wieder. Genau. Dann haben wir da. So. So, und da fangen wir an. Was fangt jetzt da an? Da ist das, da ist das. Machen wir mal die Hauptgrenzen von unserer Farm her. Die Frage ist jetzt, was für Farm kommt da jetzt her? Also die erste Farm, was herkommt, ist eine Bambusfarm. Weil brauchen wir natürlich Brennstoff für unsere Öfen. Und ich werd net von drüben irgendwie was umleiten oder immer was umtragen oder so. Ich möcht, dass das auch lauft, wenn ich net da bin. Deswegen, da kommt Bambusfarm einer. Und ich möcht jetzt so viel vorbauen, wie wir können. Was wir halt noch net haben, ist Redstone und so. Was Pistons, Beobachter und so macht man noch net. Aber das wird alles dann nachhinein alles baut. Und jetzt schauen wir mal, wie weit dass wir halt kommen. Ich muss natürlich auch schauen, dass wir alles entspannt und übersichtlich bauen, weil sonst kennt man sich irgendwann nimmer aus. So. Und dann muss ich schon mal denken, so, das wär ja alles doch voll unpraktisch. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier, genau. Eins, zwei, drei, vier. Also. Nehmen wir eine Vierer-Mitte. Und es ist alles genau ausgerechnet. Es wird perfekt symmetrisch. Und ich möcht's einfach so, weil's einfach geil ausschaut dann. Da jetzt da mal mit Teilsand anzeichnen. Also man sieht, was der Plan ist. Also da kommt Trichter, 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 Trichter. Ich merk schon, dass Sand wahrscheinlich nicht reicht zum Anzeichnen. Also, das war das, das war das. Wir brauchen mal dann Glas. Brauchen wir Glas. Glas brauchen wir. Wir müssen mal berechnen. Ich überleg grad, müssen wir das? Ja, müssen wir. Oder? Wenn wir jetzt, müssen wir genau 10 haben. Ja, das passt schon. 10 und wenn wir jetzt halt, ich überleg grad, einen Moment. Können wir Glas. Mal eins weiter außegehen. Vier. So. Drei, vier. Das macht überhaupt das Ding so viel übersichtlicher, weil da haben wir pro Ebene 40 Bambus, die wo wir produzieren. Es ist alles in einem Chunk. Also ich möchte halt einfach alles so bauen, dass so wenig Chunks wie möglich dann benutzt werden, mal vorerst mal. Aber halt trotzdem maximal Effizienz ist. Also maximal, glaube ich, ist sowieso jetzt nicht, was wir bauen. Aber hohe Effizienz im Gegensatz zu manche andere Sachen, die wir bauen, wie zum Beispiel im Keller unten, das wo mehr oder weniger eher for the Look ist, als wie for Effizienz. Und ja. Irgendwann wird das eh alles ein bisschen verbunden und so. Un ich bin dann schun kurz dazu am Überlegen, dass ma des vielleicht in so em Holzoptik-Look machen, weil in der Testwelt hab ich so e bissel mit de Mud Bricks gemacht, einfach weil ich irgendwie des mal anschauen wollt, wie des ausschaut. Des hab ich zwar ganz cool gefunden, aber mir haben halt dann, des is halt dann so immer des Gleiche. Un ich glaub eher, dass es geiler is, wenn ma da so sagt, jo, mir machen ma da jetzt halt des eini, dann machen ma des eini. Dann sagen kannst, jo, da is es des, da is nur des. Un ma baut halt dann so en Komplex her, da wo halt dann mehrere han. Beziehungsweise ich möcht dann, ich hab mir erst so überlegt, ich bau, jetzt fällt mir nicht ein, was ich sagen wollt. Also, mir kemmen dann, jetzt mal ganz kurz mal da ausholen e bissel. Da is ja der Dings Brick. Nehmen ma des schnell da her. Da haben ma nix, mehr oder weniger. Un san da herum auf dieser Höhe kemmen Pistons her. Un Pistons, bup, bup, bup. Ganz gut mit de Ding zum Anzeichnen. Un Pistons, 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 Pistons. Will ma ganz kurz schauen. Weil es hat en Grund gegeben, warum ich's anders gebaut hab dann. Genau, des, es stimmt jetzt wieder nicht. Genau, deswegen hab ich, ich hab's genau auf den Chunk gebaut, deswegen passt des nämlich schon. Ich kann's Eck nämlich auch nicht usen. Ich hab's dann nämlich nochmal umbaut, weil des nicht so gegangen is, wie ich wollt. Genau. Genau, genau, genau. Genau, Stefan, da hast du wieder gar nicht mehr nachdenkt. Des is, weil ich so lang an dem Ding rumbastelt hab vorher. Un irgendwann wirst du dann unachtsam. Also so war's jetzt nicht, genau. Ich muss jetzt mal kurz schauen. Also, des war so. Des war so nicht ganz richtig. Ich möcht natürlich keinen Schmarrn verzapfen, was ich so sag. Dann muss ma das immer 10-mal erklären. Di, di, di. Gib mir die Sand. Ich versteh grad nicht, wieso hab ich des so gemacht grad. Ja, aber des stimmt eigentlich. Des wird nicht geused. Oder wird des un des auch nicht geused? Wie komm ich dann auf 10? Jetzt schauen ma kurz. Jetzt schauen ma kurz. Also ich zeig euch jetzt, wie's ausschauen soll, aber halt wahrscheinlich nicht mit de Mud Bricks. Testwelt. Genau. So. Des is die Farm, wo ich bauen möcht. Darum hab ich mal so en Test, da hab ich so e Ding geklont. Weil ich was ausprobieren wollt. Da bin ich grad am Spectator. Actually, die Lava hat überhaupt keinen Sinn, die hab ich bloß aus looktechnischen Gründen eingebaut. Mal kurz mal schauen da. So, vier. Zwei, vier, sechs, acht, 10. Hä? Also irgendwo hingesetzt halt. So. Hä, ja doch. Das is genau die Kanten. Aber hä? Bin ich jetzt doof oder so? So, da. Dann is so, ich bin so doof, Alter. Ich bin einfach so doof, jetzt weiß ich, wo mein Denkfehler is. Das hat schon passt gehabt. Genau, so schaut das dann irgendwann mal aus. Oder is der Plan, dass es ausschaut. Momentan kann ich da einfach einer. Und es is einfach, das hab ich noch nicht angeschlossen. Aber es kann wahrscheinlich schon mehr jetzt. Ich hab da ja auch noch übel viel herin und ich sag mal so, ich hab Tick-Speed nicht hergesetzt. Wenn's es mir nicht glaubt. Game Rule Random. Das drei is Standard. Nur mal so. Genau. Ja, mal Chunk Border wieder ausgrenzen. So soll's mal ausschauen. Und so hast du halt dann 40. Ja, okay, jetzt sind es ja 120 drin, deswegen. Also zwei Viertel sollten eigentlich a einziges easy machen können. Was, wenn ich jetzt das bau, kann ich an das, wenn ich jetzt sag, ich bau einen Turm mit 2, 2, 4, 8, neun Ebenen, neun Ebenen von dem Turm, kann ich mindestens neun Öfen anschließen, die wo dauerhaft brennen. Und man merkt ja, ich hab überall Glowstone hinten eingesetzt, aus einem Grund. Der oberste Block vom Bambus braucht immer eine Lichtstärke von 9 oder so. Und ich hab das einfach auch gemacht, weil es einfach besser ausschaut. Muss man jetzt ehrlich sagen. Da herum hab ich zum Beispiel ein bissel rumtestet. Man sieht das da ein bissel anders. Da herum ist es nochmal anders. Da wird ein Glas eingesetzt. Da ist gar nix. Da ist einfach nur ein gerader Block auf. Weiß auch nicht. Aber da ist jetzt zum Beispiel jetzt da unten eine Scheibe. Und das ist anders versetzt, wie man sieht. Aber irgendwie gefällt mir das nicht so. Weiß nicht, da müsste die vielleicht in dem Mittelbereich da über die Glasscheiben und zwischen, also beziehungsweise zwischen den zwei Glasdingen ein bissel mehr dekorativ machen. Aber dann hat das doch gestimmt. Dann hat das doch gestimmt. Das Glas und dann ist da so ein fettes Eck, gell? Das ist dann so ein Zweier-Eck. Jo. Also Zweier-Eck. Das hat schon passt grad. Gut. Gut, gut, gut. Das ist dann kein Dingblock, deswegen. Das war das, was ich mir denkt hab, so, hey, das kann doch nicht sein. Vor allem das da ist ja nicht Mud Brick, sondern das da dort. Das ist ja der Dingbrick. Mud kommt ja dann da her. Wo kommt Mud her? Mud? Mattiger Mud. Setzen wir das einmal nur schnell her und dann kann man sich das einfach schon mal besser vorstellen. Wenn man so ein bissel sieht, wie man's meint. Gell? Jo. Und ich muss sagen, die setz ich jetzt auch noch. Und zwar aus einem Grund, wo man dann weitermachen kann, wo man jetzt stehen geblieben ist. Also, das heißt, wir haben da jetzt das. Da haben Pistons. Oder? Na. Jetzt muss ich, also, wir haben da Mud, Glowstone, Piston, Piston, Observer. Observer. So, gell? Genau. Das ist der Observer dann. Observer. Observer. Ich weiß bloß noch nicht so ganz, bauen wir es aus Mud Bricks und, aber das ist halt so üble Farmerei. Ich war fast mehr dafür, dass wir es aus normale Sachen bauen. Da jetzt auf alle Fälle mal eine Ebene aus richtig normale Sachen bauen. Und dann da ich mal sagen, so, ja, kann man weiterschauen, wie's läuft. Mich wundert's eh, dass ich kein Kabel mehr im Inventar hab. Aber ist ja auch wurscht. Wir sehen uns in der nächsten Folge. Da werden wir uns mal auf die kleine, aber feine Reise des Redstone-Suchens begeben. Heißt, bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.